fin llegué a la recta principal de Monza, justo después de la parabólica y al lado de los pits, el lugar perfecto para tomar unas muy buenas fotos y disfrutar de los sonidos del autódromo. Y así se sintió. Si quieren ver el video completo de mi experiencia en Monza, ya está subido en mi canal.